Pendant longtemps tu ne me remarquas pas, bien que chaque soir, même par la neige tourbillonnante et sous le vent brutal et incisif de Vienne, je fisse le guet dans ta rue. Souvent j'attendis en vain pendant des heures. Souvent tu rentrais, enfin chez toi, accompagné par des visiteurs. 2 fois je te vis aussi avec des femmes, et dès lors je compris que j'avais grandi. Je sentis le caractère nouveau et différent de mon sentiment pour toi au brusque tressaillement de mon cœur qui me déchira l'âme, lorsque je vis une femme inconnue rentrer dans la maison à ton bras, pleine d'assurance. Je n'étais pas surprise, puisque je connaissais déjà depuis mes jours d'enfance tes éternelles visiteuses. Mais maintenant cela me provoquait tout à coup comme une douleur physique, et quelque chose me tendait en moi tout à la fois d'hostilité et d'envie en présence de cette intimité charnelle manifeste avec une autre. Puérilement fière comme j'étais, comme je le suis peut-être toujours, je restais un jour entier, éloignée. Mais quelle fut atroce pour moi cette soirée d'orgueil et de révolte passée sans voir ta maison. Le lendemain soir, je revenais humblement à mon poste. Je t'attendais toujours. Comme pendant toute ma destinée, j'ai attendu devant ta vie qui m'était fermée. Et enfin, un soir, tu me remarquas. Je t'avais vu venir de loin et je me concentrais toute ma volonté pour ne pas m'écarter de ton chemin. Le hasard voulut qu'une voiture qu'on déchargeait obstrua la rue et tu fus obligé de passer près de moi. Ton regard distrait se posa involontairement sur moi, pour aussitôt rencontrant l'attention du mien. Ah, comme le souvenir me fit alors tressaillir, devenir ce regard que tu as pour les femmes, ce regard tendre, caressant et en même temps pénétrant jusqu'à la chair, ce regard large et déjà conquérant qui, pour une fois, fit de l'enfant que j'étais une femme et une amoureuse. Pendant 1 ou 2 secondes, ce regard fascina le mien, qui ne pouvait ni ne voulait s'arracher à lui. Puis tu passas, mon corps battant. Malgré moi, je fus obligée de ralentir le pas et comme je me retournai avec une irrésistible curiosité, je vis que tu t'étais arrêté et que tu me suivais du regard. À la manière dont tu m'observais, avec une curiosité intéressée, je compris aussitôt que tu ne m'avais pas reconnue. Tu ne me reconnus pas, ni alors, ni jamais. Jamais tu ne m'as reconnue. Comment, mon bien-aimé, te décrire la désillusion que j'éprouvais en cette seconde? Je subissais alors pour la première fois cette fatale douleur de ne pas être reconnue par toi, cette fatale douleur qui m'a suivie toute ma vie et avec laquelle je meurs. Rester inconnue, rester toujours inconnue de toi. Donc, tu ne me reconnus pas. Et lorsque 2 jours plus tard, lors d'une nouvelle rencontre, ton regard m'enveloppa avec une certaine familiarité, tu ne me reconnus pas davantage comme celle qui t'avait aimé et que tu avais éveillée à la vie du cœur, mais simplement comme la jolie fille de 18 ans qui 2 jours auparavant, au même endroit, avait croisé ton chemin. Tu me regardas avec une aimable surprise, un léger sourire se joua autour de ta bouche. De nouveau, tu passas près de moi et ralentis aussitôt ta marche. Je me suis mise à trembler et je frémissais d'une joie muette. Tu allais m'adresser la parole.